Ustam haklı. Tabii ki gitmemeliyim. Sevdiğim için mücadele etmeyeceksem, bırakıp kaçacaksam, teslim olacaksam ne anlamı var bu sevginin? Kerem Aslı'dan vaz mı geçti? Mecnun Leyla'dan, Pervane Ateş'ten vaz mı geçti? Ben neden geçiyorum? Durup engellerin karşısına beni çiğnemeden geçemezsiniz dedim mi? Hayır. Yazık bana. Yazık. Kolay gelsin biraderim. Eyvallah. Sağ ol. Hadi bakalım. Evet. Var mı bir yardıma ihtiyacın? Bir el atalım. Sağ ol. Sağ ol. Oldu o zaman. Hayırlı işler. Hadi afiyet olsun. Mustafa kahveye niçin sık gelir oldu? Beni görünce durakladı. Acaba Dilruba'ya olan aşkımı mı öğrendi? Bir şey mi söylemeye çalışıyor? Ahmet, ne dedi o? Kim? Bizim Külhan Bey canım. Ha, hiç. Ne oldu ki? Ya nereden geldi bizim mahalleye musallat oldu anlamadım. Dükkan açacağım diyor. Dükkan buluyoruz. Bu defa ustamdan el alacağım diyor. Ya bu hiç gitmeyecek buradan. Sana ne kardeşim? Ha? Sana ne zararı var? Adam çalışıyor işte, bırak. Öyle deme. Vallahi gözü her an üstümde. Yok şöyle yürü, yok böyle yürü. Vallahi yürüyüşümü şaşırdım. Güvercine benzeyen kargaya döndüm. Çok ısrar ettim ama açmadı kapıyı. Kapattı kendini. Tamam kızım, sen çıkabilirsin. Ustalar kolay gelsin. Eyvallah. Sağ olasın ustam. Şehriyer Usta. Ben diyorum ki bayramda yola çıksam 3 günde varırım Trabzon'a. Anamın ellerini öperim. Güzel ağam. Ben de gidem Tebriz'e. Nasıl gideceksin? Bir kervana katılırım. Onunla giderim. Bana bak. Cemil'le gidelim Trabzon'a. Oradan gezersin Tebriz'e, he mi? Yok ağam. Ben bir kervanla giderim. Ula benimle gelsen ölür müsün? Benim güzel ağam. Ben denizden korkarım. İsterim ayağım torpağa değsin. Ula toprağa değse elmeyecek misin? Ağam sen gel benden. Önce gidek Tebriz'e. Tebriz yaşlı şehirdir. Ula yürüyerek İstanbul'dan Tebriz bulunur mu? Güzel ağam alırız birer tane at. Giderik Tebriz'e. Buluruk sana oradan güzel bir kız. Everirik seni. Yaşıyorlar. Ula ne dersin? Everem değirem. Benim hoş tip ağam. Ula ciddi misin? He? Tebriz yolu nereden gider? Öf be. Öyle her gün gel, tabure düzelt, sehpa koy, el aleme kahve yap, bana göre değil. Hani tövbemize sadığız ama alışmışız, duramıyoruz. Hasan Bey evladım, öyle 2 günde pes etmek olur mu? Hüsmen Ağa'ya ne deriz sonra? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Vallahi ustamın hatırı olmasa... Sonra? Yok birader, destur yok mu? Dedik ya selamünaleyküm. Ne zaman dedin? Ben neden duymadım? Evladım dedi adamcağız. Dedi miydi? Tamam o zaman. Ne diyordum? Biz daha şu kadarcıkken alışmışız hamam külhanlarında yatmaya. Şimdi biraz bitimiz kanlandı da yer yurt görür olduk. Ama bu defa da alışkanlıktan kurtulamıyoruz. Hasan Bey evladım, meslek öğrenmek zahmetli bir iş. O mesleği icra etmek daha da zahmetli. 4 duvar bir tezgah olunca orası dükkan olmuyor. Yani. Dükkan sahibine yakışmalı, sahibi de dükkana. Sabır, tatlı dil, güler yüz, efendilik, esnafın harcı olunca müşteri de katı oluyor. Dayıcım iyi diyorsun da ben bu yaştan sonra değişemem ki. Değişme evladım. Biz seni böyle seviyoruz. Ama öğren. İlmi siyasetin okulu yok. Görerek öğreneceksin. Eyvallah haklısın. Dayı bu selam verdi mi harbiden? He? Verdi evladım, verdi. Gelin kızlar, gelin oturun.
Ben tam elini öpecekken Kızlar, böyle bir yapıştım. bakın nasıl olmuş. Ay Didar, çok güzel dikmişsin. Dön bakayım şöyle. Baksana. Ruhsar, sen beğenmedin galiba. Beğendim. Bu kadar mı? Başka diyeceğim bir şey yok mu? Ne bu surat Allah aşkına? Gül biraz, gül. Yarın bayram. Büyüklerin ellerinden öpülecek. Şemsunur Kalfa'dan sonra sıraya girip benim elimi öpeceksiniz. Anlaşıldı mı? İlahi Didar. Evet. Yarın bayram. Keşke ben de gülebilseydim. Ama ayrılık fikri içimi sızlatırken olmuyor. Gülemiyorum. Kolay gelsin. Eyvallah ustam. Ustan gitti mi Ahmet? Gitti. Bayramdan sonra dönecek inşallah. Hayırla gidip hayırla döner inşallah. Sen ne yapacaksın bayramdan sonra? Ustam baharat dükkanını bana emanet etti. Biraz idare ederiz ama doğrusu bensiz de dönmüyor. Ustam, ben sizden çok şey öğrendim. Yani elbette öğreneceklerimin yanında bir şey sayılmaz bu. Ama biliyorsunuz, ustamın dükkanını da boş bırakamam. Eğer beni mazur... Evlat, biz senden memnunuz. Buradan ne zaman istersen gidebilirsin. Ama bir kere daha düşün. Sağ olun ustam. Eyvallah. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Eyvallah. Evladım, bayram için karışık şeker hazırlar mısın? Tabii hanım abla. Güllü lokum kaldı mı? Güllü lokum. Ha. Evladım, Size var tabii. hadi ver ondan da. Vereyim. İçinde hem safranlı hem güllü lokum var. Afiyet olsun. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Yani güle güle. Hani güllü lokum kalmamıştı? Kaç zamandır söylüyoruz. Millete veriyorsunuz, bize gelince idare et. Nerede o ustan? Soracağım hesabını. Bana ne oldu? Bak ellerim titriyor. Kalbim vuruyor. Yürü git köfte al. Mis gibi lokumları verdin. Yürü git. Yok ellerim titriyor, kalbim güm güm. Yürü git, yürü git. Ah Şemsinur. Ellerim kırılsaydı da vurmasaydı. Ne yaparım? Nasıl alırım gönlünü? Kapattı kendini odaya. Ne bir ses ne bir kelam. Üzme bu kadar kendini. Anne kızsınız siz. Olur böyle şeyler. Şimdi Dilruba da çok üzgündür. Bırak biraz ağlasın, sızlasın, kendine gelsin. Ömrünün sonuna kadar o odada kalacak değil ya. Ne yaptım ben yavruma? Olmuş bir kere. Bak bakayım bana. Hiç etle tırnak birbirinden ayrılır mı? Ne sen onsuz olabilirsin ne de o sensiz. Olamam ya. Dilrubamsız olamam ben. Şemsinur. Ya ona bir şey olursa? Bir şey olmaz, merak etme. Onun sadece kalbi kırılmıştır. Zamanla da düzelir. Kızım, bir de sen git bakalım Dilruba'nın yanına. Belki kapıyı sana açar. Ramazan da bitiyor. Yarın bayram ailesiyle. Öyle. Sen iyi bir arkadaşsın Ahmet. Bizi de unutma, olur mu? Unutur muyum kardeşim? Dükkan hemen şuracıkta. Bırakıp gidecek misin her şeyi? Öyle diyorlar.
Ahmet. Elini, yüzünü, üstünü, başını düzelt. Sultanımız Efendimiz Hazretleri seni emretmiş. Haydi çabuk. Haydi, haydi. Dilruba. Canım aç kapıyı benim. Dilruba. Aç bir tanem. Bak ben geldim. Hadi lütfen. Dilruba. Dilruba canım. Dilruba. Ağla canım. Dök içini. Mutfaktaki marifetlerini duydum. Aferin. Sultanımız sayesinde. Edebi de erkanı da iyi öğretmiş ustaların. Sahiye devletlerinde. Dediler ki bayramdan sonra kalmayacakmışsın. Sultanımız ferman buyururlarsa. Sebep ne? Önündeki makamı mansıbı görmüyor musun? Haşa. Her zaman sultanımızın hizmetine amadeyiz. Ama üstümde ustamın emaneti var. Emaneti teslim etmeden... Aferin. Makam ve mevki uğruna üstündeki emaneti unutmadın. Aferin. Kendisine emanet edilen şeyi sultanın huzurunda dahi olsa müdafaa eden birine devletimizin kapısı her zaman açıktır. Bir de gönül meselem varmış. Ne oldu? Hiç. Sana emanet edilen dükkana sahip çıkıyorsun ama kalbine emanet edilen sevgiye sahip çıkamıyorsun. Öyle mi? Bizim saltanatımızda kimsenin incitilmesine rızamız yoktur. Senin korkaklığın yüzünden seni sevenin üzülüp incinmesine sebep oluyorsun. Belki o bir çaresiz sevdalı. Peki sen de mi çaresizsin? Sultanımız benim tekkede karşılaştığım kişi. Şimdi anladım. O gün tebdili kıyafet dolaşıyormuş demek ki. Biz onu ulaşılmaz bir yerde sanırdık. Demek ki her zaman içimizdeymiş. Yanı başımızdaymış. Şimdi git işini gör. Kalbindeki emanete ihanet etme. Buyurun sultanım. Erzurum Beylerbeyi Dündar Paşa'yı çağırın. Emredersiniz sultanım. Paşanın zevcesinin durumdan haberi yok değil mi? Bir de o var. Kadın şimdi çıkıp gelse ben ne derim? Ne cevap veririm? Şu halimize bir baksana. Can yoldaşım. Vaktimi bilmiyorum ama söylemesem de içime oturacak. Benim sana bir şey demem lazım. Ay vakit düşünecek halim yok Şemsi Nur'um. Ne diyeceksen bekleme de deyiver. Dilruba'ya o çocuktan bir mektup gelmişti. Ben o mektuba Dilruba'nın ağzından peşini bıraksın diye cevap yazmıştım. Ama dedim ya, sırf kızımızın iyiliği için. Mazur gör ne olur. Kızımın üstünde emeğin çok Şemsi Nur. Bu yüzden art niyetin olmadığını bilirim. Ama dersen mi ki iyi mi yaptım? İşte onu bilemem. Çünkü onun iyiliği için ben de artık ne yapacağımı şaşırdım. Ula bana bak. Sen Tebriz kızları güzel olur derdin ha? Balam, kurban olsun kızlar sana. Tasaddukun olsun. Be Ebu'l Feyz, seni evereceğim ben oradan. Öyle değilsin ha? Ben de yalan yoktur. Boy bak neylirem.
Ula bana bak, orada başlık parası var mıdır? Ha, kalın değilsen. Balam onlar sana versin, biz niye verek? Oldu bak, bu güzel. Ama birazcık süt parası isterler. Süt parası mı? O niye? Benim güzel ağam, ana hakkıdır. Parayla pulla ölçülmez ama o da bizim adetimizdir. Ana süt parası verirler. Olsun, veririk, helal olsun. Oradan da gezerik Trabzon'a, öperik validenin elini, sonra beraber binerik gemiye, gelirik İstanbul'a. Ben gemiyle dönmem. Yine buluruk bir kervan, onunla gelirik. Ustam, izniniz olursa biz Yunus Usta'yla bahem olup Tebriz'e gitmek murad ederiz. Hayrola Yunus Usta? Sen Trabzon'a gitmeyecek miydin? Bize her yer Trabzon'da. Kerem, oğlum sokağa eskittin yeter. Ali Ustam, ne oldu buna böyle? Bilmiyorum. Tezgah altında lokum saklayan şekerci. Sen nereden biliyorsun tezgahın altında lokum olduğunu? Gördük şekerci. Senin şu süpürgeci bugün bir kadına verdi. Eli ayağı birbirine dolandı. Yahu köftehor, Ali Usta için ayırdığım lokumları sen kime verdin? Ne? Ustam, vallahi ben onları sana ayırmıştım. Bana mıydı onlar? Evet. Allah! Abdest al Bramelo! Ahmet, ne oldu neymiş? Yok bir şey. Yani sana bir şey etmediler değil mi? Aklın başında. Balam bu rüyasında gördü, aklını yitirdi. Ondan böyle değil. Ya ne gördün, ne söylediler anlatsana kardeşim. Beni huzura bile almadılar. Nasıl yani? Seni padişah çağırmamış mıydı? Yo ben değilmişim o. Kapıya varınca geri çevirdiler. Kovdiler desene. Zaten ben de şüphelenmiştim. Bunu ne yapsınlar diye düşünmüştüm. Ha beni çağırsalar, teseler Yunus Usta, sen yaman aşçıymışsın. Neyse. Balam koybah, bu yaşlı oluptu. Yunus Usta'yı bilirsen, başına ne gelipti? Ula sen bana teminden beri bir şey demeye mi çalışıyorsun? Yok balam, ne diyeceğim? Haddimi fazla aştım Canfeda. Yine annemi çok üzdüm. Dilruba. Kalbimi dindiremediğim sürece sanırım hep devam edecek. Ama elimden bir şey gelmiyor ki. Yanıyor. İçim yanıyor Canfeda. Canım, biliyorum. Heba etme kendini ne olur. Annen de perişan olmuş. Yazık kadına. Ben ne yaptım diye kıvranıp duruyor. Dilruba. Çok üzülmüş bak. Hadi canım, topla kendini. Ustalar, elhamdülillah Ramazan'ın sonuna geldik. Besmele ile başlayıp şükürle bitirdik. Elimizin ölçüsünü sağlam tuttuk. Mutfağımızdan bir çöpü bile ziyan etmedik. Çok çalıştık, çok uğraştık. Sultanımız Efendimiz de gayet memnun kaldı. Bayramlık hediyelerinizi gönderdi. Allah razı olsun. Mahkeme kadıya mülk olmaz derler. Burası da bizim mülkümüz değil elbette. Biz yer açalım ki daha iyiler gelebilsin. Şimdi yerimize bakacak bir ustaya ihtiyaç hasıl olur. Ben düşündüm ki Yunus Usta iyi bir aşçıdır. Burayı çok güzel çekip çevirebilir. Lakin o da sıla-i rahim edecek. Olmaz tabii. Şehriyar Usta da Tebriz yolcusu. Kısmetse bu mevzuyu bayramdan sonra halledelim isterim.
Burası bizim yuvamızdı değil mi Ruhsar? Yuvadan uçma vakti geldi diyorlar. Öyle. Kim yuvasını bırakıp gitmek ister ki? Kimse istemez. Evet. İstemez kimse. Dilruba, yeter artık. Böyle ağlamaya devam edersen hasta olacaksın. Her şey yoluna girecek. Hadi sil gözünün yaşını. Gül bakayım biraz. Hadi gül. Lütfen gül. Ben gülmek istemiyor muyum ki? Aklımla yüreğim sanki savaş halinde. Herkesin benim iyiliğim için çırpındığını görüyorum. Fakat mevzu Ahmet olunca her şey duruyor. Neden diyorum? Neden olmasın? Can feda. Biliyorsun. O bir an olsun vazgeçmedi. Her seferinde buldu beni. Bu aşka sabırla sahip çıktı. Bense ya kaçtım ya da elim kolum bağlı çaresizce beklemek zorunda kaldım. Bu ne ya? Hele şükür geldin. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Yahu Ahmet ne kadar çok baharat varmış. Adı başka, rengi başka. Sana zahmet oldu. Bunlar da sattıklarımın parası. Sağ ol. Bak koçum, ben öyle eveleme geveleme bilmem. Hayrola? Herkes seni konuşuyor. Mahallenin dilindesin. Ustam bile senin için yapacağını yaptı. Bak, öyle otla çöple uğraşarak sevda çekilmez koçum. Adam ol, adam. Sevmeyi biliyorsan kavuşmayı da bileceksin. He. Yok ben bunu beceremem, ben bunu yapamam diyorsan bozalım senin içinde tövbemizi. Eyvallah. Eyvallah. Bir şey yemeyecek misin? Ben nasıl kıydım sana? Buraya mı vurdum? Canın çok acıdı mı annem? Anneciğim. Dilrubam.
Hayırlısıyla Ramazan'ı nihayete erdirdik. Yarın bayram namazında neredeyiz? Ben derim ki ahali hep birlikte alayımız mahalle camiinde toplanalım. Orada da bayramlaşırız. Öyle yapıyoruz zaten. Sanki biz farklı yapıyorduk. Tamam o zaman eyvallah. Sabah erkenden gelip teftiş edeceğim ona göre. Yahu şu Kerem'den ne zaman kurtulacağım ben? Hayır, sefer meferde çıkmıyor ki göndersek. Şşt, evladım, gitmiyor musun bayramda bir yerlere? Ne alıp veremediğin var çocukla. Baksana kendi halinde yavrum. Sağ olasın. Yahu öyle deme azizim, öyle deme. Bütün İstanbul güllü lokumu yedi. Biz şekerciyle komşuyuz. Bize nasip olmadı. Yahu anlatamıyorum. Ya burada haklı işte. Ağalar vallahi de ayırmıştım. Hem güllü hem safranlı. Daha sonra? Yahu bugün bir kız gördüm. Böyle diye ağzı ayrıldı. Heh. Benim lokumları verdi. Çirkin bir kıza. Eyvah! Onları kınamayın. Sevda zor iştir. Kız da kız olsun. Böyle iyi ağzı burnu yamuk. Tövbe tövbe. Aman neyse. Leyla ile Mecnun'u bilirsiniz. Mecnun'un Leyla'ya aşkı sultanın kulağına gitmiş. Demişler ki Mecnun Leyla yüzünden perişan oldu. Aklını yitirdi, çöllere düştü. Sultan merak etmiş. Getirin şunu meclise, getirin de bir göreyim demiş. Mecnun'u bulup getirmişler. Bakmış hali perişan. Kızmış tabii. İnsanlık şerefinden ne kusur gördün ki perişanlık yolunu tuttun, insanlarla yaşamayı bıraktın demiş. Mecnun sadece siz değil, bütün dostlarım Leyla'yı sevdiğim için beni ayıplıyor. Leyla'nın güzelliğini görseydiniz beni ayıplamazdınız diye cevap vermiş. Neyse, sultan bu ya, merak etmiş. Leyla nasıl biri ki bu kadar büyük bir sevdaya sebep oluyor? Getirin bir de onu göreyim demiş. Adamları gitmiş, Leyla'yı bulup getirmişler. Sultan bakmış, kara, kuru, cılız bir kız. Demiş, bunun için mi yanıyorsun ey Mecnun? Bunun neresi güzel? Mecnun, ey sultanım, sen ona benim gözümle bakabilseydin eğer, ondaki inceliği, güzelliği, hakikati ve sırrı görebilirdin. Aşk da eskidenmiş ya. Vay be, öyle hakikaten. Ey bizim sevdalılar! Niye tek başınıza yanıyorsunuz? Bilmez misiniz ki iki odun birlikte daha güzel yanar? Ahmet. Ahmet oğlum. Ahmet. Ahmet. Hayda. Yolumdasın. Çekil. Yolunda mıyım? Yolumdasın. Yolumuzdasın. Aramızdan çekil. Biz Dilruba ile birbirimizi seviyoruz. Yıkma bu sevgiyi.
Yakma bizi. Artık ölmek var, dönmek yok. Ne olacaksa olsun. Savaşacaksak savaşalım, vuruşacaksak vuruşalım. Bu mahalle biliyor. İstanbul biliyor. Bütün dünya biliyor. Gökte melekler. Yerde insanlar biliyor. Ben Dilruba'yı seviyorum. Dilruba da beni. Affet anneciğim. Haddimi fazla aştım. Af dileyecek bir şey yok yavrum. Ben hep sen mesut ol diye çabaladım. Bunun için çırpınırken senin ne hissettiğini bilememişim. Anlayamamışım. Mazur gör yavrum, bende de hata var. O ne demek anneciğim? Estağfurullah. Gecenin bu vaktinde kim ki? Ben Dilruba için geldim.